Nkumbu dia balongo. Ti! Tiya! Tukubamane. Ngeta! Ninga tata mono baba kubama. Malanda nsamu ko kazolo. Bantu bakubama, bantu basikama. Sambila bakula. Lusana batata na mama. Ngeta. Sambila bakula. Sambila ka lwata mvwatu aku. Sambila ka kota mu dibundu aku. Sambila ka kwe vumbula naku na babo, na wulo ka yabuzuka ga, ga, ga. Neka ka nta mazu mazanga. Sambila ntima aku. Bobu kwe banzili. Bobu kwe zonzele. Na bu kwe yirikiri mavanga maku, ko ni sambila. Ka kuna miole na mitatu ko. Mpila aku ya mbanzulu. Mi kwe dukisiki mu wunu aku. Na mi kwe yiriki mavanga maku, lo ni lusambulu. Mabanza maku mafweti kwendaka nzila mosi, na mazu mo makwe dukisi, na mimi kwe sariri, bazebi ti yandi ebu kenina. Muntu tabi kati zaba kasaka bu kenina. Bungu bo bakulanda ni buna bakubakula, ni buna mpe bakuzabi. Mibanzanga miakaka, mi kwe dukisi mu wunu aku miakaka, mi kwe yirikiki miakaka, ka busiri bu nsungu ko mu luzingu lwa muntu. Mpasi zeto ni hana zibelanga. Ntatu tinda bakulandila. Bungu mbazi zeko, yisungamana kwa makati ma bantu. Bonso andi beni tata Mampungu ka tunzabila kabaka ko. Ka tuzebi abu kena ko. Zimbazi zikwisalaka kati dieto, ka tumonaka zo ko. Mbo ka babu watulandila. Ka mimi ako mita dukisa munwa yandi kata wa. Mimi mita banza ku ntima, ni yandi mio kata sungamana. Mio mita dukisa ha ludimu bikobanwa, mpana kwa wona makutu ma kinsuni, ni yandi ta mewa. Ntangu watâka ti, sambu yako bisaka bayineke, ntete la zubula bikoba ya bunwa, ntekolo ti zabilaka mio mu ntima mieno. Neta landa? Ngeta. Bantu beko kutama zonza ko. Ka kati diaku ni tanga kataria, tanga bonso bakutalaka mikanu, babikulaka. Nge zakalo ka misamu miaku ni ya bata bangula, ka kuzonzela ko. Bungu mpeve kati katalanga, na mpeve mu mpeve miyokelanga. Mpeve kanda ya zonza ka ko tala kena bantu ko bazubula munwa. Bon, bubu tuzakale haha, mbazi ziziri ka, mfumu Mpanzu ka bu ka tata Mabiala Manga ka mama Kimpa Vita ka tata Matsoua ka nani wizana. Bubu tuyaka ni zonza kata zonza. Ni zuka tuta wa. Ni zonza be kata zonza. Wo meni nziziri, biko bena nziziri meni mama Ngunga, meni mama nani wo, meni tata Tingandi wo. Zuka luta wa ka luta mona kani muntu ko, mbo lutindila wo. Ntangu watâka ti mpeve ya nlongo mu nitu za bantu yisarilaka. Nitu ya nlongo mu nitu za bantu. Mpeve ya ntantu mu nitu za bantu yisarilaka. Wizi kota mu muntu ni zonza keka zonza ngatu beno lwa wa. Kamana kwizila mu mpeve na mpeve. Beno babansoni bazibuka mu mpeve. Ka kuna muntu zibula munwa ko, mitayila mo bakula, luta bakula beno babansoni. Bo bakamba mu lumputu ti la voix du silence. Wo kwa lwena mbazi ta ma kota beno bansoni, tala bazibuka lwe mu mpeve. Mbazi ta kota beno bansoni mona luta za mona. Mio batata beno bansoni wata, wakaka ni muntu kata tsotsila. Kati, mbo kalokela, mbo tibele, mbe ba matu katele, mbe katele, bungu mpeve le beno babansoni. Neno teti same mpeve, mpeve ni yokela. Ka bu tweti nkono wa wingi weneto. Ntangu bakwizi zonzelaka mu bantu. Kizi kota mu tata Tingandi, mu mama Tingandi, bu kata zonza beno luwa luta wa, wo meni mama Tingandi, meni tata Tingandi. Ntangu zakaka nsamu ya mu nitu aku bata zonzelaka kuzebi ame. Ka nitu ya ngina, ni ya nge bata kutela. Tala nge, tala nge, tala, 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 tala bwasa, tala bwasa, tala bwasa. Ni bambuka kufutu bambuka. Tala bu bindamane musa, ngatu watoma, ebu, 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 ebu. Bo ka wasarila nge ni vuka, vuka. Ni hana batila nge buti. Mpeve, tamuhana bukuluntu bwandi. Beto mpeve bukuluntu bwandi babula tu, babula bu kuma ni ma tukarisaka bo. Nani tuhanaka bukuluntu, ni musuni, wu tuzebi ti suka kwa wu sukaka. Kani yandi kwa tukwe hani bukuluntu. Ntia ko tu fetakasaka mbuka zene ti kuta vutu zaba mu kwenda na bu sa ko. Ni yetana bakwe yetana. Ni bisambilu kwa vutu kwe dingi. Ni bakubikula kwa kwe dingi. Ni bakusarisa kwa vutu kwe dingi. Ka tala ti wena walonga kwa mu mpeve, kuvutu kwe dingi bisari ko. Kuvutu vutu kwe dingi bisambilu ko. Na zimbikululu ko. Nge beni bu kuta wuni bakula ta bakula. Bu kuta wuni yirika ta kwe yiriki. Muntu na muntu bindamane ka ti bakulaka, na ke yirike misamu miandi. Hana ka kubela na nkono, ngwala wizi kumu bakisa, ni hana batêle bo ti mayela meso ma nkutu, ta yikana yika. Tekela tima mpe mboko bakuyikila tima. Ka kutekela na kani tima ko. Nti bakwizi kuyika. Nti bakwizi kutula. Ni bakwizi bakutêla kwa yengula kwa yengula. Bu tusiri bo kutuzonzela mu i mu chinois. Ni kuna kwa téléphone i mu chinois yena. Kansi mu chinois bena. Ani yengula kwa baka yengula ka ko. Ka bia bengula kisalu biena ko. Bungu zeba tio. Ka tala ndambu ki chinois yawa. Bu kwa kulu kuti mbo zaba ka bu kwa bata zolo. Ta. Pamuka bu kwe bembe, kwe bembe, mbo zaba, bu bele ndambu. Bungu ndambu yitekele nawu. Bakubangula mbo zaba. Kâ nge kani mfusikila kuna na wo ko. Ni bakusonga kuzaba. Lumbu tio mana kubangulila kuna Mputu. Ba Champs-Élysées. Wukwenda ve matu yewe ni nkumba ta kwete yo, ari ba veni matu. Ya yetana kwa yetana ko. Kâ muntu wabâ Mputu mbo kazaba, ebu, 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 ebu. Bamana kuzonzela Pointe-Noire. Tala kwa tour tio ko. Yetana kwa yetana. Kâ wabâ Pointe-Noire, bu ta kwe zonza ni zaba kata zaba, yika, yika ta zaba, nge mpe turiri hana, bo kata kwe zonza, nge mpe wana ni hana mpe, weka, bungu kwa zebi ku Pointe-Noire, bu kene kata zonzela ya zebi. Mpeve mpe ni bo yibâ. Mpeve wena mukuluntu, mu mpeve kalembanaka diambu ko. Tala mu mpeve wena, ni sa ti katalo kwa balo ko. Bo bata kwe bangula, nge bu ta kuta, katana ni mona tari ya mona, ntari mona kata, nzo nta mona kane bu yena. Matu nzila. Ka tura ti kwa mu mpeve ni mona ta kwa mona. Tia ta ka ti ka beto nti tusilaka nkono mu mpeve yandi bakula miamiansoni. Ni sa ti mpimpa fina bakwizi kufina. Sa me bakwizi kuyirika mu mpimpa. Ka mpeve ni kutêla ti sa mayela mpimpa, ya wuyi ku bwandi tolo. Peleko kusekela ndo kuna nzo aku, miambi mikwiza kuna, mpeve lwengese. Ka ngangu za mpila yoyo, ka tukwenda siri kingolo ko. Mio kwa mia mbeta nti, ni mio tukwe siri kingolo. Ni nti mpe, abi kusukina na mpe kutama zaba. Wusa tunga nzo aku étage sisa, sisa. Sisa ka sisa yo. Ntangu zakaka mpe ka yi wiri, ya kusisa mpe tisekela ko. Ka mpeve aku, mwendo kwenda nayo. Tala nzo ya mpeve watunga. Ni sa kwa tia 10 niveau. Mwendo kwenda nayo. Bungu mu nzo aku ya kimpeve nzo aku yina sekela kwe ya sekela. Mpeve biabiansoni bina kunata kwe bia nati. Bungu bia mpeve mabanza kwa bibaka. Ka biba tinsuni, mbuka kwe tia kuna. Kani nzo ka bu sa tunga ku Mavula ku Pointe-Noire kwa kwenda kunata yo. Ka mpeve mbo ka nati kwa ko nsuku kwenda. Mikayulu mia mena naku, bidingi bia mena naku, kuma ni kuma ku kwenda nata kwe bia nati. Bungu mpeve kwa yina. Ah, nge nguria mvwama yena. Ah, ta kumona nge lusolo naku. Mbongo zazingi ta moneka naku. Bo kati na nati, mbongo zazingi. Timvwama tio ti bata mana tio nata nati tata, nsoni mu tinsuni. Ka tala lusolo naku. Bu bâ ku Brazzaville. Ni ba ku pia kwa ni sa ti ka boko bwena wakuli bima. Bu kwe tuleka ku doliza ka ponda ka tia kuma. Teka vutu, teka. Mpasi nkama kwa baka buna ka teka, zibuka vutu, zibuka. Bio babongeleke, ni sa babongele, bia kakala, bivutu kala bungu lusolo lo, lwena ko. Mpasi tima kwa wateka, babu ba. Ka tala boutique wasikiri, économie ya nsoni tula muna boutique, muna bizi ya pia. Kusia vutu sa, vutu la sa na kani, tima. Mbongo zi bakiri kwele sumba camion, ya têla nkari ngati, bu wabutisaka buna bu. Camion, bara, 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 po. Faute ya nge yibele, assurance mpe ka yena mo ko, ni wombela yeka, wombela. Ka tala mu timpeve wena yo, yakaka mbo yikwiza. Beri ta landa? Ngeta. Yakaka mbo yikwiza, tala mu timpeve wena yo. Tala kabu diaku diela kumba. Edi buri wufwa, buri wombela, bo baka diela, na ngangu zivutu wuyinga sala kumbi, diakaka. Bungu mu nge beni. Sa batâ ti tekela tima bakuyikiri tima. Bungu to ti bena ku tikwabukiri. Bavutu kuyikila tiakaka. Bavutu kwizi kubakisa, mbo vutu kwika ni pusa. Kari yawu toko ya zibi. Ni basela timfuna na ti, ntete, bakufuri tiari. Ambo marchandise mako mabele. Ame ma 250 000. Ka musamu aku. Meno ni kubakila 250 000, nga tia vutu ta nkari. Kela ngonde yawu. Bakufutulu kana 250 000. Kufutula kari la nkari yaku. Tala nguria zaba zebi nkari, mbo vutu ya kari. Ka tala kuzebi ayo ko. Bakuhana kwa 500 000, dila kwa, dila zo, mbo kwa zibwa. Bungu kuzeba kani tima. Kuzeba busa ko. Mpeve ni hana kena mukuluntu. Mu mpeve luzabu lubaka momo. Mu mpeve lwenga kubaka koko. Mu mpeve sikama kubaka kwaku. Mu mpeve kulemanaka ni diambu. Bakukanini kuna, ni kaka yokela ni zaba kazaba. Ya wuna nanta kwiza, batakamane. Kamuna kabutula. Akaba kabatela. Kamu kayokela. Kuma ni basiri vutu susumuka. Ntangu zakaka bu tayoka, ka bata vutu kumona ko. Wuyoka, kaka yokele, kamu ka, ayi. Bungu mpeve, wondeleke meso ma bawu, mpeve tengi mabanza mawu. Tengi mabanza mawu, teti bimbo diakasa. Mpeve mpe vutu bakotesa mabanza ma yandi, ngati kayokesa nge. Peleko ntangu yita kwiza nge baba bakiri ka tama diambu na badisi ka tama saka tama zaba ko ti muntu tama yoka. Yo ni mpeve, mpeve mukuluntu lemvweno. Ntete nge wabutuka mpeve ya toko tekela. Ntete wabaka vumu, wamana baka vumu ngati mpeve yego. Sa tete, ka nge ta kumona vumu tiena ko. Nge ta mona mwana ta kwe kudanza. Kamu kampe mwana mpe wizi. Nge ta kumona voyage ta sa. Nge ta kumona sala ta sala. Ka nge beni salu ta kwe tonga. Nge ta kumona ebu, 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 ebu. Mpeve tekeleke, songeleke. Ambu kansi bita manga, muntu mu hana mbu kandi ya. Buna beto na beno twe bisambiri, nguria musamu ni wo neto. Malanda ni hana katela ke bo ti muntu ka sambiri ti. Bu nkola kabâ na nzaki ya lusambulu, samiana mia tinsuni ka mita ma hana ko. Buna mbo kabâ na nguria nzaki ya sambila. Ngati nti, samiandi mia hana. Diakaka, wele kota mu dibundu dia kimpeve. Bungu ngati bu kafwa bankembesa. Bungu ngati bu kabwila nsamu baku nsarisa, ka mu dibundu dia mpeve kele kota. Dia mpeve nde, a bonso mu catholique kwena, wele kota mu Sainte Rita, wele kota mu sikola, wele kota ka nsa nsamu kendele ko, ngati bu kabwila nsamu, dibundu dia mulanda. Nge wasungama we. Ambi, ntiangu tuta tâ ti, ka mena mabundu ma kimpeve ko, mutuelle kwa zena. Entraide kwa yena, ya bisuni kwa, ya nza kwa. Kadi bundu dia kimpeve, nti batoko tekisa ku mantwala mpeve. Bakula mpeve, bakula bumpungu. Bumpungu bwe butomba mo beto. Bumpungu bwe buzololo, butoko bakula buna. Mboko buto ti nitu neto nsamu mana kwiza, ni bakisa mpe baku bakisa. Ni hana bu tuzebi ti nitu neto ntia bata ti sambila, sala, sala, sambila. Ngati wazaba yukusa nsatu za mpeve, wazaba yukusa mpe nsatu za tinsuni. Bitini biabionso biedilakana. Kâ beto na beno tifuki tiatingi, na tifwefwe tiatingi, sala mu kinsuni. Mabanza ma kinsuni. Ka zimbakane ti, ni ba kuzikila mu sanduku dia marbre, corbillard ya VIP, ku centre-ville ba kwe kuzikila. Na wo basiri konkotaka mabaya momo, basiri tula beno bo ludia, dia mo ka ludia, bansele kwa ludia. Ntangu zakaka bakonkotaka mabaya ma mpamba mpamba, bezika kwa corbillard kwa na bus mosi. Ntangu zakaka nzila nge zibuka kwingi, zibuka, mu nza ya kimpeve bwana kwimba ku bwana. Alors nge cortège za keze ba grand monsieur biziri kuna voiture za ntalu. Kansi nta misinga ka batoko batika mu kubinda kwaku, wuka bizi kuturisila, nkuba yibatikiri koko, misinga bakubindiri mio. Bungu, nsalu zi wasasala ka zana zazi, bote ko mu nza ya kimpeve kubwena. Na bo batoko tekisa kuna, basila timfuna na tintete badila makela bele kukambila. Ah, bu nge mpe wiziri, hele, tia toko. Biawu bizi kubwana. Ntangu lumonaka mvumbi zakaka zitina mu kwenda ku diama. Ku ndiamu tina kata kwa tina, bungu mwana sa, yi bari bana bawu. Bayanke bateko mane kuna. Ah, mami kani yokele mami. Ah, bo ni sa kwani. Nini? Mwana nini kwa? Mwana nini kwa? Patoka patukiri. Kumukondani, musama. Buna bamama, batata, ntia batata têle bu tabatikeno kweto mu sambila. Mpila, mpila yiba diama kwa diama. Kwa wiri, eh? Ngeta. Ntoto ka kukala ko. Ni bu sa ti ni wo kwa wena bakuzimbakana ku sangi wena. Bufusa, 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 keri kwa momu ntoto. Mpila ni mpila, diama kwa diama, kana no mwini kimpasi. Kali mona kani mpasi. Wumene kuntiri diama kwa diama, ntoto bonga kaku bonga. Ka nwanina mwela aku. Nwana mwela aku ndemvo aku tata, ndemvo aku mama. Mwela wa ntalu wena ntarisi ya tata Mampungu Mpungu Tulendo. Mwela wukwe vwa nziki, wukwe fwasa kaseke, wukwe tiaki, wukwe seka, nguria ntalu wena nwana mwela aku. Mwela wo nwana wo, mavanga mabote makwe sariri, mu nsayi kwe kumoneke bantu. Ka bena ni ku mingu ni bikoba, ku bandi bikoba mingu. Ku bandi muntu wo kwe diafuniki. Ku bandi muntu wo kwe wuminingi. Yitele ni yandi we, yitele ntalu mi kasa yirika gogo. Yitele, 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 yitele. Kani. Kwisiri, mami, ya. Bo kwe ku bwandi bo, nge mpe ni lusakumunu kwe baki. Bungu bakutalamana mambi, ka bakulenda ko. Bungu bakusakumunaka bena bingi. Bakukuloseleke tititi bena bingi. Bakukuvuturi matondo bena bingi. Kâ tala bakukunyongene, na bakukufwemene, bena bingi, nge tiari tia tingi. Mani makuba maku tia mona kutola, ta kutola, ta tikiri ludimi. Wele ta kuba, ka bona bwe. Bungu, mbo ta tala. Mia mene bika vanza kase, mia mene bika se bo, mbo ta tala, mbo ta tala. Ni bo kukunyongeneke, nge mona bo ta siki pia. Kani bo ka buta nkari, kuta ni nkari ya laba. Nti bima ta nkari nga tatu monaka siri laba. Ka kutala nsafu ta teka, kopale mosi sumbiri, kopale yakaka labiri, kuvukiri awu. Nta landa? Kita. Mo lumbu tiole ni za teka bakiri mipata. Mezi kuzi gombesa. Zingi ziba. Mo lumbu tio mama na nsayi, me zingi ziku. E ntangu kuzi gombesa, ni yina bâ na nkati na nsatu mipata, ni hana kuyi gombesela. Wo ta kati la loi de la nature, tout se paie ici-bas. Me tuyirikaka ni nitu, ni ha tusa na futilaka. Bo bu ta pama, bu ta dikita meno ni meno, ka be sa rerere, ntangu yena ko. Wo tubatikilaka, ni tukuzi sukinaka. Ta kusukinaka kuturi awu ko, tazaba ti zingu tiaku tiena tia mu kono, kumanisa ko. Ntiangu basanga yi buti nti. Muntu wo ka butukiri mwana fioti. Bu kakuriri, bu kanunini, keri mwana fioti. Muntu wo katomo kula ka kukana nsalu za bala ba fioti. Bungu ni kala kata vutuke kari ana kabatikila. Katomo kwa tula ni kenke. Ni wo tâ ti lumbu tiandi tifweni. Muntu wo bu kafwaka, nsayi lubaka beno babansoni, mu nkembo lubâ. Bungu fwani tisalu tiandi, turira point zéro yina yika batikila, lunzongoloko lwandi lulungiri, cercle andi lulungiri. Nga mana kwe karila haha, ni wo tâka ti, vutuka vutu kwizi vutuka. Ni batâka ti la réincarnation. Tala ti mbi siri sala, ni karma kwizi sarila bungu ti tini tio tisiri futa kwizi tia futa. Baka beko, bu kwiziri kena luzingu lwa lulaku. Bu kadieti kadieti, nsalu mia mbote mena ni fulu na kati, muntu wa mbote kazingilaka ko. Muntu bena nsalu zi mbote bobo, mbote kazingila. Kani, mwa nkono kwa wu kasa sisa kizi fulusa, yandi wa mbote kwandi wiri. Nza andi ya kimpeve kele tomo kutika kele yirika. Wu kizi fulusa mu kono ko, bu kavutu kwizi kari wiziri wa lunga. Ni wo tâka ti tisielo tibutukiri. Wo Messie butukiri, prophète butukiri, génie butukiri, kani ti muntu butukiri ko Mikaeli mena ari tala, extraordinaire kena ka bona bona. Bungu bu katoko kwizi sala mwa mosa kukisa salu tiandi. Bu tukwiza mu mitoto mu ba kutukwiza bamona, longoka tukwizi longokaka. Bo mini mana toko longoka, ha mani mani longesa nge mpe wuka longesa. Teke longoka, mboko wa longesa. Ka tala ku toko la longa ko, nti longesa, bwe longesela. Longoka tutoko kwizi longokaka. Bu bwanaka mwana, kwe kutâ ko mu santiri tata na mama, wakwizi bâ na mayela, yandi mpe ni buna kakwizi sarila. Ntila nkumi vula kati tata ko, kuti ku mama. Tala mwana kwa kena milongi mia mibote ko, bu kula mwana timpumbulu kwa, tibaka baka ni kisalu. Ka tala milongi mia mbote wanga, ni kasa kwa tiandi beni katia bitezo binandi. Wako bote na milongi hana, vutulu sikama, keri ha magambu. Bungu, nsamu ko bia mutu, keti yaya na mami. Peleko bu kele wayirikaka, ku nzo mia ba muyimina, bu kala ku nzo mami, tanga kampe kwa bawiri, abwiri ku nze kasa mami, samu wa banzingini ka menzele wayirika, wukani bunkuta. Ni hana batêlaka mu lumputu la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Buna bu tâ tina Mpungu Tulendo. Bungu mia ba kutêla ti misamu mi kamina mia mibote ko. Kuna ni sunguka ku baku sungukiri. Bonso beto na beno. Ntiangu watêla ti ntwari zeto nani? Mina mina. Miamiansoni mia luzingu lwaku ni mu woka mia tombela, tini titalatala tiaku. Wamana mu bandamana, wamana mu yomboka, tibakiri pele. Kumira mina dia wuri, Ko mu mbandu ya beto 14 batata. Mu mbandu za ziyokele za bankaka, nkaka zeto. Ko beto na beno bisi Kongo, nsi ba beno mutaka lemba. Me kulemba ko nzina. Ka nta tomo mona mpasi ku ntinu nti nta kwenda nta kuntwasa bungu dia nti, na toko ti bakurula 14. Diana wa. Ka 14 ti tukula ntukula ti longela 14. Beka ta vutu kunzonzela mitieno mia lemba, na malongi ma lemba, ka nta vutu babala ko bungu diana toko ti bakurula. Ni hana batele nta kwikele kune wazonzela yo. Weno, na bakula mi nta kulutela. Bawu mina balanda. Bo balubu, ko balwenga. Bungu, ku tukwenda, kwe ko kwiza nkumbu ani mpeve ya longo. Miamingi ya kuzilonga. Ndambu yi nsiri longa meno mpe mbo kalonga yo. Ka balembolo bakula ndambu yi ndongele meno. Mina mi kuzilonga yandi wuna ka babakula mio ko. Bwana ka base wamana sa rater, ko kusiri ku kayirika kani tima. Mu lumbu ti tala 14, ku bakuri dio ko. Kutani ti mu luzingu lwaku nge nsalu zi bote ze, na, bo nge kusalaka 14, kuna kani mwina mosi kusalaka. O me bantu ba nzololo. O me bantu ka ba kunkumbele. Me wa mbote kwani nzena. Ka mu 14 kuta moneka kani kuma ka mosi ko. Bo mbo na bantu ba zolo ni ke be. Bubote bo naku ni ke bwena. Mu 14 kani mfusikila kani. Bungu batutêle ti yo ni ntwarisi eno. Bu mfwilu ka tumwena zo. Ku mantwala ku luta kwenda mfwilu zeko, bimbevo bieko, mpasi zeko, tani zini za. E ka tuzebi aku mpe, na nsi yika kutu sukina. Nkunga ni wa lutengi nza yi ti sengomoka, nza yi ti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Tala yula mpe luta ku ti yula, ka tuzebi aku. Bavutu kututêla ti bimvwama bia nza. Miamiansoni mia bata kutuhana. Ka tuzebi ko tala yindula, luta yindula. Tala kuma lutanamane. Ka zabeno ti nza mu nzingu yina. Nza mu la guerre yina. Bo luta kwe bindamane kansi ko zabeno ti ku muzingu lwena. Ku muzingu. Taseno mayela. Muzingu bobu bwaka luzebi kansi nsa mitulaka. Taseno mayela. Muzingu mu timpeve wutekele. Ku bitini biakaka, wuturiri temo kinsuni. Kâ ku beto na beno mu Kongo dia Mpangala, ka wuturiri temo kinsuni ko. Taseno mayela. Buzoba tamana basa, mbo wutula temo tinsuni. Yi ni ntangu ya kangama mafula. Ntiangu tata mpeve tamuhana bukuluntu bwani. Bungu nani kangaka mafula momo, ma nsalulu, na makela, na mbio miami ti bina mbulo, vilakana mambi. Kuna kamana puluka mambi, tazabi ni ko kusiri niamba ya nsi ni bonga lumana ya bonga. Tala nti, bikaka si balosele mamba, bwana ka, ko ku poto-poto kwaku, bo bu nokaka mvula, ni matuvi bakasula koko, allez nge ko ku bandakane ko banda koko, ni nkuka ni ko yeka ta kwiza tukiri ku kanavu na maduku tiekele ko nge ta kwe sukina, tazaba ti, bia biabiansoni ku nzo aku biaka kwiza. Ni nge ko bia bwana mu nzo aku. Ni bo mina, mu nza ya kimpeve, tala mvuza ye koko, tazabeno ko beno mu kwisukina, bonga lumana bia bonga, ntsita zo za zibi, mavanga mo mamansoni mabi, kota meka kota ko lona beno. Buna yi ni ntangu yi bakututêle ti takangeno mafula. Mu mabanza meto, mu nzonza zeto, na mavanga meto. Mulemvo wena batata na bamama, wena makutu kawa. Yi ni ntangu ya vilula manzela. Nkunga wundiri kwe weka bizinga bia bansangu wawuka. Aviluleno mayela, aviluleno mayela. Kansi wakota mu zulu, e mavanga mambote yaya. Kansi wakota mu zulu, e mavanga. Seya, bo taza nsayi wafwiri bele. Kati babika tuka baduka wo. Ka bati dukila ko mpe wo kwa bina. Mbwa batela ka nsa misamu yila mawo. Ka mukunga basiri ke seya, nkembo kubele kwa. Wo kwa bata watangila. Tatala ntami yila mawo. Ka bu tomo landa mukunga mpila yo tangula ti muntu tana bunsungu. Bakuta ti, aviluleno mayela, kansi wakota mu zulu, e mavanga mambote yaya, kansi wakota mu zulu, e mavanga mambote. Ni mu zulu tati ni sungama, bina manenge mu sungama. Mu mu tati mu kota zulu mavanga mambote. Ngana nge mata sarila. Ngana mavanga mana mabote nge mabakuri. Tia ntete toko mabakula. Mboko meno mana mabakula. Ngana mata sarila. Tia zaba ti me zulu kotele dio. Zulu bo kotela dio, ni mu zo ta ti meni nsayi nzeka mona. Zulu ka kwena mwelo ko, kwena ka bikalu kwe kota. Ni mio mi ka ko kuturi mi mbote na mibote. Ni nkembo wo kwa mona. Wo kambo bikalu bikoka bitunakina koko. Muntu mosi kwa ba kwa luwiri? Bantu bole ka bena koko mu mosi. Bantu bole ka bena koko mu mosi, muntu mosi kwa ba. En tout, twamana ba 9 milliards de personnes. Tia zaba ti mosi, bole, batatu, baya, batanu. Ni nsalu, nsalu zo, bantu bala ba 9 milliards. Nsalu mpe zena za 9 milliards. Me ta landa? Bantu bole ka bena ko. Mikayilu ka bikwe delakaneke. Na bidimbu ka bikwe delakaneke. Nkumbu zena ni kulu delakana. Nkumbu zena yandi zena nge. Kaka na muntu mosi ko. Banza mapasa madukiri mu vumu timosi. Ka bena muntu mosi ko. Muntu na bukeye kwandi. Buna ni mapasa ka bena ba muntu mosi ko. Mbo ka beno baka bolo bela muntu mosi. Ambele ni baka wo beno bole. Luto molo simbasana, ka me mo ntanga me banza ma kanta banza, nge ma kata banza. Mabanza mana yana, e ka bo, mamana swaswana mbele e ka bo tu yayani. Ka tusila. Ka mabanza mamana ba mamosi, tutomolo singasa tudieti. Ka bwa wa ko? Ni hana batêla ti vuka nkari na tizengi ndandu. Mayuma, minsulu, mishati. Bungu luta wabana ko. Nge bu ta banzile, bu ta zonzele, bu yandi bu kata banzile, bu kata têle, bu kuyayane. Ntalo mona mu kati dia nzo nkento na bakala. Kambo 1 plus 1 égale à 1. Ka nzololo yo ko meka ni fioti na waka yo. Wo 1 plus 1 égale à 1. Lola wa lola nge. Ku kabutukila nge kwa zebi, ku kabutukila nge kwa zebi, ku ba 1. Hein? Ama bifu bimosi lwena, mikayulu mimosi lwena. Ku kwa zonza zonza bana kwa yirika yirika bana, ntalo kwa mona mpasi no mulaka tata na mama kate. Muntu ani ka kwa baka. Bifu ka bibwabana kala bidelakana. Bo bita bwabana bita delakana nsayi yayingi. Tala 1 plus 1 égale à 1 nga mutonga mafwa ka. Nga beno bole mpe lumbu timosi lufwa. Tiya. Kwe zonza ka zonza buna banza bwe tempe kata tempe mu kimpeve kata metela. Tabakula no sambila kani ntia ntima. Sita beno nguria bi sambila. Ka tufweti kwe yini mwendo buna. Ka tufweti kwe se bu sa bu sa. Sambila nge beni. Me ha bu nta tokola nsa ti bu buyire buyire tia bu tia. Tokola kwani ta tokola. Mimi ta tokola. Nge beni wuzolo na waya me kota mu kati dia ka buna ko. Bubu bu nta tokola bu beno saka ta mpe bakula mpila mosi ko. Baka mpe vukuta ta vukuta ku ntia ntima. Me baka nsayi ta kuba baka. Tala mitanu dukisaka, wakaka mosi wudele muta nsayi. Mimi ka miami ya baburi. Ni mitatu mia muta nsayi, mboka hana wakatelamana. Na kazolo. Ntangu zakaka mia mona kwa mia mimbote, ka mu sarila mia asiki pia. Bungu nguria diambu na nguria bungu ni mu sarila mio. Dio ni nguria bungu. Bisambu bi tusanga bia bi tulokaka. Bo bu ta sambila, mi ta lomba miakaka. Mi ta kwe yiriki miakaka, meka ma ntema mu nkanda mvula. Sungula sambu ni tia siri, mio milombele mo lumbu tu sa mayela. Ku zonza nuka mu nsayi, zonza. Bungu mu lumputu batêle ti la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tabeno na mayela mu lemvo batata na bamama. Tala mpasi ta mona ku tindombi, bizoba ba nani, bitu bingi. Nge wena ko yoka, mpwana ko. Bata kwizi kutisikila mwa tima wunimba yandi nge mpe, tambuli, wamunimba nga so, wabaka nge ni nge. Amu tantu ntika sa nsayi, yokele. Kata titi, na nimba meno, kabu, baka. Ni mu nsoni ntaka yokela ko. Yokele. Ntantu beno beno mwana ka nzila. Ka kuna wuma ka nukotela mu kati diaku nge beni mwana nzila. Wamana bâ na mfuka, nge beni zololo zo. Wamana bâ kwe fwe nsatu, nge beni zololo yo. Ntele bwakaka. Tiyuvu. Meni bo ntele, ebu ntele, wamana bâ na mfuka, nge beni zololo zo. Wamana bâ na nsatu, nge beni dingiri yo. Beni za zonzele meno nsukini. Tala kuna kobo nze mwana mba, mwana nsikasa mu nzila. Ngeta? Ngeta. Diambu ntiri mu mbazi. Za zonzele kweno. Mpemba yina, mi zonzele kweno bulu zolo. Bonso bakamba mu lumputu. Critiquer. Kaleno kweno. Tala mfuka zena naku nge beni zololo zo beni bo ntele. Tala ka bwa wa nge sungika. Tala nsatu ta fwa mpasi ta mona nge beni dingiri zo. Teno le contraire. Teno bakaka. Me ku nkobo kwa ngati nzele. Ka wuna ko ti tingonta, nguria musamu nta ta beno ta bangula ngati me ku nkobo nzele muna, ngati me mpe nasungamana. Peleko muna tomo sungika. Bungu ku sambila twizila, ka ku yimura ko, ka ku seya ko. Ka twizila ku mutuelle ko. Ku sambila twiziri, ku kimpeve twiziri. Ka twiziri, eh? Mpeve, bu kwenda ku sambila mpeve yibindamene mu yangalalaka, ka sakalalaka. Ku sambila ka gomparala ko, bu kwizi gomparala ko, kadi bakula lwenga. Mwa yika ma tima mu nge, bu kala kuna nzo, tima siri baka. Mbazi mpe, tiakaka si yikamane. Lutangu lwa bimoko bikotaka, binamane mu bakaka tima. Ni buna luzingu lwaku lutomene. Biyuvu nsiri mu mbazi, bongeno mbembo, bo wena yo. Batata na mama nsiri nlemvo. Mvutu lukarila. Meno malanda kwa mbakiri wo. Ngati ku nkobo kwa nze nsungikeno nlemvo. E bu ntela. Muntu wonso mfuka zena nandi, yandi beni tombele zo. Muntu wonso nsatu kata fwa mpasi kata mona, yandi beni tombele zo. Tieno bakaka. Mbona ta kwa ti mpe na Satana lokaka na kanga nzila, kansi na ba mivi mpe basaka bo. Miamiansoni teno kweno, beno ka lwena, bu ka bu luzabi. Le contraire. Tutondele mutama. Muntu wo ku musungu wena, ka kwe seri. Muntu wo kwe seri ka mpasi kata mona, muntu kuta seri. Ka musungu wena. Ka mpasi kamona ku musungu kwa musungu. Tubadiri mwa, ngati muntu hana mvutu. Mbuta muntu tele bu. Muntu wa bunsungu bwandi bwe nandi. Ka mpasi kakwe moneke. Tiyuvu ni yandi tio kageni. Na vutu karisa. Tutondele. Bobo katele, bantu be koko, bakwifuta kwa karma, ka bio bi kasa yirika mu ntama ko katuka masumu mamingi kasa yirika, ka bu kibutuka, mia mbuti kata yirika karma kwa kizi futa. Tia ku bamonaka mpasi bantu koko. Wa mpa batele. Nzonzi twe ko. Ka tuyoka bo kwe, ni ka twe. Tutondele. Donc, ninga bamfumu bitsuwa na bamfumu Kimpa Vita, karma kwa me bayifuta. Wa, wo mpa badukisi. Na bamfumu Kimbangu batatu. Ngeta. Ngeta. Karma kwa bayiza futa. Ngeta. Mbawu. Mutoko mutuzonza. Banlongo tukubamane. Ngeta. Meno zieta nke tuzieta. Tufutiri tiki, wo tukono futa tiki a buru. Beto batatu, ni mafunda mama tatu. Kaka tuvutula zieta ko kamini fwila, aka meno futanu kweno ko, beto tute kweno ko tukeri kweto. Anse basa. Ka te bu tama zonza ka bata tukarisila mpata. Bu ta tambila ka bata bonga téléphone. Depuis mardi ni yayôkele, mardi ya mazono lumingu lwa mu, kaka ntele kani bo babaka mpata, sala batoko masala, bendi ku voyage bakala, sa buna, batukasa, bakeri ku voyage bakata twana mpata. Mazono ka mazuzi ko kani, bien déjà je tasa, muntu kusakani mobile money, sa buna, te bu ka bata bonga téléphone. Ni bakila mpe ka tata bu tutoko zaba. Muntu mpila ta mana ko bwabu, na mana mulomba mipata miandi. Wambinziri kile tio mbote. Yo mbote. Bo yandi ta me lomba bo kasa. C'est que yandi bo kadingiri kabâ na mfuka. Bungu tala kazola kabâ na mfuka, nkarisiri mipata miandi muna lumbu tina. Beri ta landa. Tala kazola mfuka ko. E karisa na bâ kwani. Mambu tala sengo zaka tia zakala mbote tia zakala bu ndomola tima. Kani bonga mipata mia ngana ko. Lwaza mbongi bimbu. Nga wutêle ka tufutila kwena ko mabonga yaku. Wunu lombola zolo ntondo. Kâ yandi bu kazolo ntondo zandi bongele matambulu mputu si risque. Na bonga suka bunu kwenda bunu sala moni karisa. Wele patakana mu nzila. Demakari ntensa manako. Kata antambula mambu, wukoloka mambu. Bon, meno tala ti mavanga mabi me, nani, bu katala mu ngana mpata mani tindia kasi. Nzirikiri bina bayirikaka. Siri buna basilaka yandi ko yandi zeka ni mpasi bungu tomba ka tombele. Bo yandi kungarisiri mipata miani miamiansoni. Mboko me nzele vutu kumulanda mambu. Ni bo kabela. Ni yandi wukayirika mena mavanga ma mabi. Tala kangisa ni yandi kunkangisa. Tala nkondi nani wukaloka nkondi me baka muna baka bungu mavanga mabi niri. Tukeri kwa titini tiatio kwa butieleka ni yandi me malanda taka tika lusambila kadi bantu. Beno ta landa? Me kani sa sambila muntu. Ka mu ni bambukila bubote bwa busirisa muntu yandi tekele. Bungu timbangi tia yiza nandi nge kuzebi tio ko. Ku kabasika na luzingu lwandi nge kuzebi ko. Ngatu kuna kabasikila mavanga meko kayirika malembo delakana, wisa bonso rattrapage. Allez, meme katoko yirika ni futa kata kwe mia futi, nge wizi mu bongela, wizi mu bakula kati tintu ti kata yirikila mavanga mama bote, kuna kayirikila mvuza nge kwa bako kuzebi ko. Ka wuna zebi kuna wabatika, wazebi kuna kabatikila kayirikila mvuza, ni bakula kata bakula. Tala nsi ni baba ko ta yirika musamu wa mbote. Ni mpasi wa kataka mona, buna tata Mampungu kana na luzolo ko, buna kwa mubiyana. Mele ta landa. Buna tata Mampungu disu ku ntsalu kaya. Wo ta yirika mavanga mabote buna nge ni mpasi kwa taka mu mwisi. Wo sariri kwandi bubote, lendere naku kuta ku muhana kani mfutandi ko. Nge wuka wa mubi. Kansi Mpungu yina, bonso mbu ni zolo taka mia malanda nlemvweno, mwana mutumini salu tio kekolo yandi kasala. Tumu ta sala mpe na bunkete bwabwansoni mpe titomene. Wutatele mwana. Wutatele salu tsayi yiyokele. Ah, mwana, mwana, na buka bubaka ko mwana. Wele bonga tisuko tsa mwana nsayi ni tiona ta mu tiona. Bungu nsayi yiyokele mu salu tio ti kasari, ni tisuko tio kata mu tiona. Bwabu bake? Mbuka buna tata, nge ta sala bunsungu bwaku bu ta mwina mpasi. Tiota fi tiota, mu mbizi fi. Tia zaba ti, mwayi iki. Me nsamu ni mwina mpasi me wanzi. Wantu mulu zaba, kani nionga. Wunziri nionga, nziri nionga, me bu kana sala nionga. Buna zi bakula. Buna zi bakulula. Misamu mi me nani, bantu ka babinga ko balendi mia tambula. Beno ta landa. Ka babinga ko balendi mia tambula. Bungu bantu bazololo. Mvuza mbi na mbote biabionso bieyende kwa kutala andi kwa. Ndo kwa mamba kutala mita yoka mu mamba. Ka mvulu se musungamana mutala mamba, mamba mo. Mambu baka. Ye? E kambe, ni hana bo bu ta sungamana mamba, e bu tata. Wuma ha, wo tata ti ta sungamana mamba, tata bu ta sungamana mpangi aku. Eh? Tala e bu tabu, yandi kata mona buna nge ka mita ku tala ko. Meri ta landa. Ka nge bakuri ti wuma, mpila ta nwina mamba, lendi nwa mi mu ntiobo, tele nge ka mita ku tala ko, nwa mi ntiobo mio ka mita tala. Atu ta zaba. Bungu sunga ta sunga e bu bwena bwa bubi. Me yandi kata ma tambula ko ti bwena bwa bubi. Bonso bungu ti bampangi zeto na bala beto bata kwe yenda nkakulu. Twenda la bwabo na mu nzila, bwaba zaka so balonga, gani no nkakulu za wuza. Kala mu mosu mosu. Meri ta landa. Abe ka nge na samu mbote ta batela tio mubi. Abo ba, ake ba ventani tsaka ba kutsaka. Ngeta, ngula tsaka. Abo kasi ba kutsaka na bungu samu mbote kata batela. T'as mal compris. Ngata. Ni mu zolo te buti, ni hana batele ti. Wowo, wena mfuka. Mfuka zari tombaka, tombele zi bunene bwa munwa, ni bunene bwa kingungu. Bu zebi ti tezo tio meka ni lenda ntio ko, ko nandi wa tambulula tio. Bulu za tambulula, to tia munga mpaka yembo tio kwendela. Tia zaba ti nge kekulu. Meri ta landa, mio meka kutula, ni sa ti ku maison d'arrêt kutula, ku vutu ni mona kani samu mosi, ta tambula ninga nzi kota ku maison d'arrêt bungu, bibimbu bia ngana. Meri ta landa, bu lembolo zolo bibimbu, ta tiaka, hana ni bakila mona yirika mu samu wawu. Bonso beto na beno ta sa ti fwefwe makwela. Bambuta mu kunga kwa batanga. Toko sala mbo wa lwata kaki ye. Ka nge kwa sala ti ko dingira lwata kaki. Ani bo bakila ri. Ta wisaneno. Bunene bwa munwa ni bunene bwa kingongo. Eh? Mpasi ta kwe moni. Bungu zolola ko wa toma na wa sa. Tinsamu ngwiri ki, toko bawendele nkuba ya nguria nkuba, bavukulu fwa mpe. Makaya ma 100 francs kalabiri na fabriquer. Ii, nkuba kanuni ya mama, mama. Makaya ma 100 francs na fabriquer. Teti, mbo ka bawa kaka lokela, mbe ka mbe nsatu ka siri bo. Ka mbe tala nsatu nga lomba kaka ti, lomba ntela. Ba tu lomba ka kwa nako, ii, mama katele ti, ii. Meno, tumini mwana loso. 1000 francs nandi, 1000 francs basina mu tioto na. Nta kwiza ka bwe, ka bwe. Abu ma, i kani bika mwana, mwana keka dinga ka, kasa tia buzoba. Mama bande kani, bika kusani mwana bo. Bongele 1000 francs yandi, muheni, kani tia bonga 1000 francs yi. Yo ti fwanikisa bata vutu hana, 1000 francs yana, nsukidi. Bubote wa yawula, eh? Amene mu mpasi, nzenina. Mbo kubaka ni mu mfwa, tiari. Yeka ka bubela ko kani haneke mbo buba. Bungu wabela, yawula. Kâ nge mpasi na kukenge munwa ku tinini, nsoni. Sambile, sambila, kalukala ye wonga ko. O batata sambile, sambila, kalukala ye wonga ko. Oya tokolo fwila mu nlangu, bwa mu nsi ya mpe. Oya tokolo fwila mu nlangu, bwa mu nsi ya mpe. O batata sambile, sambila, kalukala ye wonga ko. Bamama sambile, sambila, kalukala ye wonga ko. Oya tokolo fwila mu nlangu, bwa mu nsi ya mpe. Oya tokolo fwila mu nlangu, bwa mu nsi ya mpe. Echa. Banlongo tukwamane. Ngeta. Tala mimi nta longa meno. Mia nguri mia mbote luta mia mona. Mia luta sarila. Meno mana bâ na diambu ka lumbakisa ko. Mita. Ka tala diambu nana ka luta kumbakisa ko. C'est que mi nta longa, ka luta mia mona mia mi mbote ko ya mbwe, lewuro nani nga ti kavuma. Meno kama meza na mugana. Lewuro nani ka ti kabongani. Ni bo lukwesi. Notano. Nota lande. Wo ta kusungika, bu nge ni buna bakilaka mu mvuza, wuka mu mona wa mu bi. Ka wamana zolo misamu mina tala nguria vuka kwena, ku nguria nsayi ku baka. Ta kuna bakaka. Bu bwananga, wuma mia nta kelaka luketi kumbakilaka. Amba ka bonso batâka ti bantunta bakotele kuneke. Peleko ndoki zi kwita mafina bantu muna kanda, muna, nge bezi kubonga tisambili. Tienda sambila kuna ngati, ndoki zo za lembo vutu fina bantu. Ndoki zo ka zi kubika ko mbo zi kunwanisa. Nani yana mbele kila, ka mbo ka mvita za mpila yoyo, bona bo zi nuku turila. Mvita zo nge nwana, nwana mbo tu mo mona mpasi. Kâ nge nunga kwa, nunga. Bo mwina mpasi. Bungu mavanga mana bata dukisa bawu mena mama bi. Nge mavanga mana babula fweti ma babula. Ngati bawu basungama. Nge tala na, mpasi ni zo kwa le mona. Nga ka zena ko ti bwabonso bu tayirika bwa bubote. Mboko ntimuka ta timuka ni buna ka busira bubote ko. Nge mafunda matatu mena ku mu kati dia nzo aku ma nge beni. Sala kwa sali bakweni mafunda maku ma matatu bongele mu nzo mina. Ka nsatu wena ku kululu kubwisiri. Kululu kubwisiri ka mafunda matatu mena ku mu nzo ma nge beni ka mina, ka bakusimbisa mo mu, simbisa. Banza ni bakusimbisa mo kwa angwala. Me nkama nto katula nsatu wena ni, eh? Muni carte. Ka bwa ko? Ngeta. Na foka mpampa mampata ko wena. Tala na vivre la, nkama nga na kusimba, yoko. Ka tala bu ta yele yele ka bu ta vutu bâ ko. Bonga toko ya, bonga. Ka bu ta bonga ta ya mu samu ku yandi vwiri bonga. Ah, ngwala sarilaka, sari zo, diambu dia mutulu. Nge ka sa kwa ti nsatu zi bâ nani, ka ngwala. Zebi ka bu ka kwizila, mungana mpata wa karisi kane. Wa kwiza wa tambula. Bungu wa mutelele ti me mpata bonga ta wa bonga. Nga wa kasi wa bakiri bungu me mpe wa kanane ki salu. Kâ nge bongele mpata wuna kuta wa ta mu samu ko. Ya mo tia mpata na simbisi ko neke. Ah, nwanza ka bingu bonga samu ko yirike kuni. Ngwala, tiangana si mpata wuna kusimbisi. Wo kani wuna beri na nsatu, luyaya ni. Bitini bia luta mona. Kani wo kwa bien. Ka biswaswani. Kutukula tekisa zu ko yirikiri diambu. Nga zu ke ti toko tekisaka ntete wa yirika diambu, nge ni hana nungina. Mu ngabu yiyi, bakiri diambu na ngwala, tima ka si hana tipatakane. Siri signer décharge. Ah, futa nze kata futa, tala 30 000 na, mu deux mensualités, peleko mu trois mensualités ni futila tio. Lusiri signer décharge bene boni. Allez nge bu ta teka nima yandi kata kwenda ku la police, ku la gendarmerie, wele kufunda, wo mfuka twena. Kafuta mbongo zandi. Nge tala décharge yena ko. La gendarmerie, la police nti kasa. Yandi kalanda, mambu mbo kaluwisana décharge alu, sini, tia kela date yoyo kasiri, tala kaheni ako, ni nge ni hana kwa mulandila, mambu ka bwa wa ko. Ka tala munoko wusuki ni kalusila signer décharge ko, kavutu kufunda ko, kakungula bonga baku, bonga. Sa bata ti tabâ na mayela ma tukwe yirikiriki misamu, mpasi za ka beto beni tu, tombaka zo. Bungu tubâka na mayela ma kwe yirikiri misamu ko. Ni hana tuzonzele keti mfuka zaku dinga wa, dinga zo. Mpasi zaku dinga wa, dinga zo. Bungu bu zebi ti mu nsamu miamiansoni mu, miena, mpasi ni kuntula ntangu ni ntangu. Amene ni ba mu kati dia nzo. Kuri siri kuri ngale nzo yiyiri, ku Kongo bafutaka bio. Ka bwa ko? Nzo yi kuyiri kwa bo mpamba, mpamba kukombesa ko. Mbo tata. Yule ti nzo ti kwa gazi assuré. Yiza beto na be. Amoni be kwa assuré. Amene kele 10 ans, 15 ans, 30 ans, mbo beka ya futa. Kambo. Fwiri mpe, bala mpe, ni ko kasaka défilé mpe. Bweso mu bweso mbo za ya kufuta. Buna, batata na bamama. Ni hana tuzonze, bungu bu nzonzi kubatikiri ku mpeve. Muntu wo, wo hana kavumu kwe mpeve, mio mi kwiza ku mantwala zaba katoko mia ti zabilaka. Mpeve mbo kaku lwengesa, bwa kulwengesa mbo bâ na mayela, e bu wute woloko. Bo mana tâ ti mpimpa yi, braka bakusa mia mbi bakuyirika, mpeve baku tâ ti mpimpa yi kusekela andi mu nzo. Peleko tala mu nzo sekela, sa e bubu. Pamka buna ka buta sa bo baketi kwiza mambi mpe kavutula, lenda mpeve lwengeseke. Ka tala mpeve ka yi kwena ku zonzi kuna ku lwengeseke. Mio kukubikiriki, nguria yilama mi, yilama. Ntia tâ ti, wo baka na mpeve ka baka nde kuti diba ko. Mpeve lwengesaka, lwengesaka. Sungika kwandi kasungikaka. Ni yandi bungu mana bâ mu bumpungu, ka kwena musamu kutula. Nde mu bumpungu makeri kasambilaka ndoki kudiri. Kikazi. Mbutu lubakiri yo. Donc, muna mpemba ni nani? Muna mpemba ni nani, mbutu lubakiri. Donc, zika mpasi kutuza nge beni kwaku. Yo, ka muni mathématique. Mamunwa. Enga zukulu. Echa. Ngwati sambi tia makeri ka kamonaka mpasi kwa, eh? Mpasi si kamonaka salu kwa, bonso muntu wele sala musitu, eh? Ka mpasi aku zibaka salu zibaka. Bungu te kusala, mbuku wadia. Ka bwa wa ko? Ngeta. Me mpasi ziyôkele, ku kata nzeka kwenda. Eka bu kwe telama, bu kwe bweta luketo kuna kata mayaka madukuri, eh? Batata na bamama, bu tuta lomba bukuluntu bwandi bwa mpeve. Ngati nkunu walembo vutu bâ ha kati dieto. Diambu ni diambu di kutula lwenga toko lwenga. Mpeve mukuluntu. Tavumineno mpeve, tatumunoneno kwa mpeve. Ni hana tuzonzelaka kumi dia mina. Sarila ngolo walongoka kumi dia mina dia wulu. Mboko ti ndeti kwa rasariri. Ka mbo kumona bidimbu na bimanko mu luzingu lwaku. Buna ka bu kwe duka ti wu muntu wasoba, wu muntu wakaka. Bantu tina baku tina. Bo bakutina, bakaka nwanisa batoko ku nwanisa. Kaka bakulenda ko. Ka bakulenda ko. Bungu ngangu zingi ze naku. Bo ta batike tieno kwaka. Ta batike tieno kwaka. Muna muntu muntu kaka funa koko tieo. Tokwe, na batika. Abu ka bu tuka ntabu tuka beto ba bunsoni. Ka tamana bâ mu mpeve. Mpeve kamana kututuma. Mu tumana ta yobela ko tieto ka tusaka ni tima. Me ta landa. Ka mayela ma tinsuni ya kwa kumana. Ya. Nsangu tata mpeve wuna kwandi mu kuluntu. Diambu ni diambu di kutula mana bâ mu mpeve kulemba na dio kumuyirika. Tala nge kulenda dio ko, mbo kubâ muntu kwizi ku bakisa. Bungu mpeve ni bo ke, mbo kazaba kasoma kwe simba, ngati mbo wamona nsayi. Ni yo ni bazonzele mpeve. Bungu nsamu tukwendelaka ku lusambulu ka tuzebi ko. Bu tukwenda ku lusambulu nga tuta bakula mpeve. Bidia tukwe lombaka bia mpeve. Kâ beno ku lusambulu bu tukwe lombaka bidia bia tinsuni. Muntu na ku Total nsi kwe sa. Ku dibundu wele lomba bia kinsuni, ku Total nsi kwe dinga ko. Ku Total ni kwe dingila mpeve. Tawisaneno. Ku dibundu bia mpeve. Bia tinsuni ku Total? Bo we. Na mu supermarché. Beno bia tinsuni. Buna, talubukeno, talwengeno. Mante nzila andi kakwendela, futikila mpe nzila andi kakwendela. Kusambila talomba ndunzi, ndunzi kabâ na ngolo, kabâ na ngangu. Beno talanda, makubu ngu ta kwe lomba ma mpeve. Mayela ta kwe lomba ma mpeve, bu tuzakale ka wuka. Ka makwela ko, ka nkari ako, ka nseka nsi ako, ka voyage ako. Ga ngangu za mpeve tuzi lomba. Mboko tuka kwe tula kuna nzo. Tate, me nga wubele makwela masingana. Mbo nga wubeleke me voyage yabâ. Mbo nga wubeleke me nkari yabâ. Bu kwe lomba kuna nzo ni nguria babu bâ. Bu nge wena ku wendi ku kinkala, kumbire naku. Wuta tala compteur nsi toko batikila. Essence. A station toko kwenda bakila essence. Ka bwa wa ko? Bu meni mana fulusa l'essence aku zebi ti le plein yime ni kwenda tinkala moni kala. Weka na assurance ti ku tinkala nzeka kwenda. Kâ nge mu camion réservoir kani tima. Wuye kwa camion ngale ti ku tinkala ta kwenda. Nta yeka kwa kajwe. Pata, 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 pata. Sui. Beno talanda? Énergie batoko bakaka ku kimpeve, bungu mpeve mu kuluntu. Enda lomba ngolo za mpeve. Ni hana batêlaka ti tu penses, l'esprit crée sa puissance. Bungu économie yaku yena ko. Compte aku bure yena. Bongo waza kule Kongo. Nga wamana bâ na compte aku ntangu ni ntangu bu kwenda mpata miaku hana baku hana mi. Bungu, lungu ta lungu. Tala lunda ko me lundaka nga ti tina tilungu, wabaka wele wayirika mu nsamu. Mpata mi, peleko mu nzo lundaka mi. Nze ti wele mona tima ti ta kuta nsayi, ku bâ na hana mpata mo ku mbo yoka ntinu kuna nzo, bungu mpata miaku kuna mi. Buna ka bu sa bonga, nkwele mpe ntinu wele hana mi mpata mianga. Tima tiaku si tia bonga. Ka tala mu nzo kunana kani tima. Kulu tia bonga, mu nzo aku tima. Ka kuna kani tima ko bu yengola, bu yengola. Wuyokele wena mpata miandi siri tia nanguna wele. Kuna kwe bakila mpata ko ti, tia basumbiri. Eni moko meka zulu ntu, nguria salu tia bele naku. Wombese bungu bandakana na mipata ko. Buna, tufweti bâ na caution. Tufweti bâ na compte. Bo tubâka na caution ya kinsuni. Tubâka na compte za mipata za kinsuni. Tufweti bâka mpe na compte za kimpeve. Tufweti bâka mpe na caution ya kimpeve. Ka sambila ko ta sambila mo lumbu tio tubwiriri musamu. Ka lusambila ko lusiri nga bu kubwiriri musamu lukunungisa. Me ta landa. Ba muna kwe buma kwa na kwe dukiri bulundu aku. Lusambulu lwasiri mazuzi ma manana mvula yineke. Ni lo lukusarisa musamu kubwiriri lumbu tia wuti. Lusambulu lwa lumbu tia wuti, mbazi. Me ta landa. Mbazi lusala. Tia batata bâ na caution. Bo bu lombo na madiambu, ni bo fweti sarila ngolo mu lusambulu. Bo lusambulu lwaku ngolo zingi lubâ. Impact. Nga bo wena diambu ta sambila, émotionné kwa wena. Bu ta sambila mu tia diambu ko émotion kwa wena. Bon, ta setu lusambulu. Wo ka tata ka mama ka mwana ka nago, nyela ka tata la. Ali tia sambila. Nyela ka vuka tata la muntu ngana vuka vuka tita foka, fo tia sambila. Comme, ngana taka bidilu ko toko duka wo. Kama nsanga zaku ma toko duka. Ka bo walunga bu ta sambila kanda diaku? Bu ta kutu sambila, ni yaki, yaki. Bu tuta sambila kaka na muta muna buma kwe. Ka bu ta bwaka tukwa buka bu twi kaka. Sambila ko vraiment ka tuzebi ko ta buka bwe. Ta muna mata manga, musa zenga mpe na lusambulu mwendo kwenda. Ku vuta sambila bubote ko. Meri ta landa. Bakena bingi babaka ba sikama, bu neti kani, bu nguria kwika nzeka, elo te tuka ndozi ya mbi ka muntu amana, lusambulu ka lubabala nako. Alolo ka lobo yamo ka yamo. Buna tata beno nguria bisambi. Nkangu bantu weri fuka bungu ti kondo kwa zaba. Sambili ka babele ko, malanda na kata ti muntu ka wa sambili ko. Muntu wusambila bakulaka bindamane mu bakulaka kimpeve. Ni hana batelaka ti nsamu bwiri. Kani nge kwa mpe sambilaka. Ka babingula wa, kani nge kwa mpe. Mbuka mpe muntu kwa ti kani nge sambila, sambila. Nge samu ko tia bongela bo ta bongela bantu baba. Nsoni ko bungu ngangu zena ko za kimpeve. Ka ngona ngangu za kimpeve tulu kota kwa mu buzengi na buzoba babansoni na buyumba. Kubusela salu ko. Tala tata na bakutê ti nkazi vulu kasila ngwani minu. Me ta landa. Nge bu kwiza zana musungu, eh? Bayi kama bengele babwire kani bu tukwesa, bu tukwesa, nge wiziri na solution. Nge kata kwiza, tisambili tia wutu, tata mata pasteur wisela bana, bantu tsayi bakiri, muntu wabela. Ka nge wata sikila, Seigneur. Tukolo batika bidulu. Ambo ka bata kukela ni bobo kabwa. Buna batata na bamama, mulemvo wingi, bunene bwa lusambulu katulombele, eh? Katubabala kani konso diambu di kututulile, eh? Ni yo na batele mu ntangu ya nsayi, mu ntangu ya mpasi tavutulaka matondo, wa tutêle ka karma tukwizi futaka. Karma yo ni mfuta masumu. Misamu mie ko mi wayirika bwabu zingu tiaku tamona buma ko. Mais zingu ti tala mpasi ni kwe moneke. Bantu misamu ni kwe mone mpasi wa nzebi. Salu tiana kata kure tiana delakane. Beto toko bâ mu nza mwamu, bantu longa mayela ma mabi, eh? Bwabu ni batêle ti nda longa kumire mina bantu bavutuka basungama. Samu ti tukwenda ti. Weta landa? Bungu buna bu tabâ, la science occulte tuli longesa ko bantu. Tintu wo kwa ti kadiri tio ku kati, kati nkaka kwa tati. Bantu babongele mayela mana basini mu bubi, beka diaka. Bantu bakurisi ti kati, tindoki. Mambu bene loko mbaki, bena longesa mayela mo, tiangu bantu beka ta ko fina. Tinda la futu vilula bantu. Meni samu ni ko muni mpasi. Beno ta landa. Science occulte yi longesa mu ntoto tio, mbo la yula science occulte kani tio. Mbo ta toko bâ mu nsi mu science occulte ta longesa. Bubu na teti nda la vilula miela mi nga miela, bebesa. Buni batugeni ti tena ta kumiri, mina, ngati miela mi vutu kala mu nguria nzila. Alors, wuna tutunga kwendela kwani mbuna, mieka mimu, tadiri. Memi mbote, bata kulongesa ngo tambula kena mbi kwa ta tambula. Bakulendi, mama. Ambo kambure, ambo buna bakulongesa mbote mi timinu wasa. Bon, bikulongesa mbi mpe mi timinu siri. Bon, beto na beno. Muntu wo ka, niani wo kata kulongesa nsamu mia mibi. Bo kata ti kani mbi ya tusiri bu tavilukeno, ha? Tabeno kwe basungama. Kuta vutu tambula ko. Ka yandi kulongesa mia mibi yandi ta kuta seni bubote kuta vutu tambula ko. Nge wuna kulese kwa, ha? Bubi. Kuta mno, ka me pre, me ta vutu landa mambu. Yokele bubi ni nani? Ni nge. Nge ni kulongesa mia manisa, nge ni manisa foti, manisa, tala mia kanta ko mia kulongesa. Seke mu nge beni mo mia tekela, nge ni lari yo. Ka nsira me ko. Me ni kulongesa malavu. Ni kunda kune malavu ko. Ni kune ti nge wuka sulari. Me ni metela, me ka nsira ni sulari ko, me mbikiri malavu. Nge tele si kani me ka bo bako. Après, mu zingu tia mbo ta tio me ni yandi wa nsabu na ndongesa malavu. Mbo ka na bikila me nga nge pina na bikila. Me ta landa. Me na kulongesa, ka me manisi. Tala si, me ka manisa ko ntuta kwenda, tinda kundandi, mambu ni kwa mbebesa. Ka me nkatukiri kuna. Nge siri kwaku, nsiri kutêla mpe toko, nge kariri kwaku. Siri nimbu kuna, ka nsira me ko. Weka, nge beni. Ntambulula mambu, bukoleka mambu akwe. Aya ngamba ya. Tielele bu tiele. Baseni kwaku. Enga sukulu. Etia. Ngati biuvu. Matondo mamingi. Muna muntu, muntu kavilula ma nzila. Ka tutanu kwe sambiri mu nsayi ngonge. Wuri bundile tala buri tozele. Wuri bundile tala base buna ka bubwila nsamu. Ambo kwa bosa mariage, bakwiza na congélateur, bakwiza na matu, base bubu, ni bo kwa. Kamwela kwe. Ndi natala mabundu momo, ba mabete, ba maluyenza, bana kwena gogo. Bu twe kaka kwa bona na ma virus, na mati ndeku musunga, na mamu zaba kwa. Kala mana ba bene ba desa. Kala ta zaba sana ko ni kombola kwa. Ni couleur kala mona ka za milele milu, lweti. Na sungamana mpanani. Miamiansoni ka miko yele makati la beno na beno. Ka luta ma zaba. Nsungula bima bi batumaka, nda sumbaka matu ya bibi. Na photo zi kana lusumbi sumba buna, meli ta landa. Mbazi eto kukumonekena, hein? Kizi kumonekena mu mpeve. Mboko ni kwe sumba tizizi tiandi, tia tula tio mu kati dia nzo aku, bungu luwawanu lwenene. Kaka tuna kola luwawanu kuyela nzi. Ba nge photo kwa mweni, me kuko mani ma photo kwa mianze. Bonso batele mandamika. Ngana Saint Michel, parfum kasala. Saint Michel, ntsika ntsibi ka bilu ko sarika. Médaille kasala. Woni mandamika we archevêque mungura mupelo tawata. Saint Michel kasala ni médaille ko, kasala ni parfum, kasala ni katsina sibilu ko sa nkumba se. O ma mungwa wa Saint Michel. Ako kasarila ko. Alors nge bakutekele mpe nsayi yo kadi mungwa Saint Michel. Kuna ka buyobela wo, mu mvita zi. Saint Michel mungwa wo kasala ko kabi, bakila wo. Nga kisine nani sa. Bu luta kuna kana mpe, c'est-à-dire luta tela, luta sungamana. Yandi tio ni salu ti kizi sala. Tala ti ka toko yayasa bantu ko, ka wa mulenda ko. Ka tala ti bwaka wa toko yayasa, bunu bu kizi bakula. Ni mfuta masumu ka yo kata futa, kasa sunga si mpasi katoko mona. E mu tomo yinungisa mu kayulu andi. Tabi tima tia nongola kota timu kota, mu tomo zaba ti nkanu andi waka nungisi, mfuka andi futiri yo. Meri ta landa? Ngeta. Yo, ntiangu batâka nkumbu ti wuka nani? Héros. Bungu ti siri se sacrifier, mu katula mvuza yo kasa tula. Tala ka bâ mu mvuza mo ko. Kana kazonzela bitini bio ko. Beto ntia tutêle timbangi. Beto bia ta longesa. Buntu zisungika mio momo ta yayasa. Beri ta landa. Ka mu mbandu lemvweno, bakufina muntu ka nzebi nga ntambuli ko. Beri ta landa, bafina muntu ka nzebi nga bwa ntambuli. Kana tambula saka ni têla na menga dia muntu ku wanzina. Mpangi anu kana tuta milembo. Lukese nsaka mu porte na tutaka. Kana bongele ti mbele ko be tima na tsoka muntu lwele kana sile ti bo. Na mana ntala muntu na dukisa mbele, menga, nsamba na muta, kukwaka bilongo, wo ko mu tambula. Nga ko kusiri, kana têla musele menga na dukisa tuko muntu. Buna ni muzolo tê bu ti, masumu ka maku ndanda ko mu misamu mi ndombolo yirika. Tia batata ti tatineno masumu. Lendi yirika ko sa ko sa mia mibote, ka mia mibi mpe mia yirikiri. Bubote bwaku bobo, tindama bu toko, tindama mbi duka yi toko duka, futa toko ya futa. Bo tutêlaka ti nsamu tineti. Banque, économie yena ku banque tulaka. Ka tala wele sa découverte. Ou bien wele bonga crédit. Compte naku ka ya 500 000. Wele bonga crédit ya 10 millions. Mbo baka salaire ya lunga. Salaire yaku tala 100 000 bakaka. Ka futa yaku hana ya lunga ko, mbo tuku katula ndambu yi kwe futiri mfuka, bakwe ni ndambu yi kwe siri vivre. Ka buna ko belaka. Bamana kwiza bo katuli ku salu, mfuka yayingi. Tala lupangu wasumba, wuye bongela crédit, lupangu lu bawu tana beka lwa tana, bateka lupangu luna, babongela mpata mia bawu bakukarisiri nangi. Mu kimpeve mpe ni bo bi banza lutêlaka ti yokakeno masumu. Ka kuna kuma kuswamina ko, lemvo ko. Conscience aku temo mio miamiansoni mi yirikaka, kuna tima tiene sa sweka, tabu bo wasiri lunga, ni bo kwa yirika miamiansoni, wo kani bu ni saka masumu tata ma kundemvokela. Aka lemvokela ka zeni. Eka comme Jésus wafwila masumu meno? Tino ni soka masumu meno ya Jésus maka kabonga. Eka te bwabu mpe, tala mia kabonga nga mpe mpasi kolo kana za moneko. Nika, buna masumu maku nge beni futa mo kwa wiri? Ngeta. Kana muntu kufutila mo ko nge beni. Bu lombo na masumu, kumona ku mpe mpasi ko. Bu wena masumu maku mpe ni mpasi aku ko ni kubwa ku telama. Lufokolo lulomba, lumwangisa nzinga ni ye mu mitima mieto. Lukutula kitantu na mavanga matombe meno, lubatila mwela, mu zimpasi nzeti mo. Mwela ni ye. Masumu meto. Oh, mwela ni ye. Bunzafu bweto. Oh, mwela ni ye. Bubwivi bweto. Oh, mwela ni ye. Oh, mwela ni ye. Nkembo mia nza yayi lwena simuna mitiku miani ye mu mayama meno. Batata na bamama, kia kimbangi lusonga kweno, muna simu Kongo, muna lumbu tina. O mwelani ye. Muna lumbu tina. O mwelani ye. Mwana munza bwe kusa. O mwelani ye. Bole bono bwe kusa. O mwelani ye. Tuka bieno. O mwelani ye. Tulimba nzila bieno. O mwelani ye. Kindoki kieto. O mwelani ye. Bunzimbu bweto. O mwelani ye. Oh. Mwelani ye. Mu mpindu za Mampungu bu lusambila na mwana ngunza e, lutomo lwenga e. Babingi mu mpeve, bakondolo ngolo za ngunza e, mu salu tiani e, mu nkenge bwe kusa. O mwelani ye. E mu mbikiri bwe kusa. O mwelani ye. E mu niakisi bwe kusa. O mwelani ye. E mu ndongi bwe kusa. O mwelani ye. Mwelani ye. Kasukulu. Banlongo tukomane. Ngeta. Miamiansoni tuzonzele mvutu yo ni yawu. Nta banza mu mukunga mu mvutu zazansoni ni mo zena. Tala mia tulendi. Bampelo, mfuka ngana bata futa, nkangu ngana wuba yayasa. Ba évêque, nkangu ngana wuba yayasa wa Kongo. Yandi, na wusi batika salu tio, ta milandu. Yandi tatamana kata tia tatamana, nunga kwa mpe banunga. Tala ka bena disu ku ntialu, kaya ku nunga kwa banunga. Ka basa tima, bakula bata bakula. Kazebi ti nkangu ngana yasa ta yasa, ka muntu mwa tebu, mpasi. Mayela, mayela bata kwa kala. Beto bu tuta tokola ka wuka. Beto tumona kwa musoso ndiata kwa tuna salu ko. Bubote mia dukila mu munwa mia bawu, nga tele tumu kwikila. Lutuku bonga mbote ni ko beto lutumu luzaba. Samu nkati taka. Maître Ngolo bu nziri sa potere. Commande ko bazi mu hana. Bifwiti bia mama Marie tuli salaka. Wayirika moule. Moule ku kayirika, tuli saka mu argile, hein? Kutu tukanga mpa. Dukiri, siri décoré, siri yokele. Mama Marie wuna wa bleu blanc wuri baka. Tio wo nti ko basake bu, wo kadiata, nioka yo kadiata, hein? Ga malu nioka yibaka. Ezo basi na couronne, ebu. Tuma biri ku batumaka. Bina bifwiti na babonga bi. Allez, bele betula ku matu ku grotte. Bati fwiti na sari tio maître Ngolo. Allez, nga bu kwe tula na nti mini tata mama Marie. Amu tata, professeur maître Ngolo kwa tasa. Ambe œuvre za yandi kwa tasa. Yandi sari tima tio. Yandi buna we. Ngeta. Énergie yandi kwa. Bungu yandi kata sala ka mama Maria kwiza ntuma sala tio. Ngata mona. Sari fabriquer tifwiti tiandi. Nana batelaka batanga kunga. Kaluwa, sambila wa Mpungu katu sambila biteke ko. Mbandu ya ye, mbandu ya nsilulu. Sambila wa Mpungu katu sambila biteke ko. Mbandu ya ye, mbandu ya nsilulu. Mbandu ya ye, ya ye, mbandu ya nsilulu. Mbandu ya ye, mbandu ya nsilulu. Nkasukulu. Bawu kwa nta, sa me beni mpe biteke bia nta sami. Ama zu nsusu na dokusika wo. Tiya. Kani, mia ka nta sambila nsusu ko. Me ti mbangi wa nsilu mu nsusu. Kani nsusu tiburi ta toko sambila. Nsusu ya yenda basa tifwanikisa. Ntu siro ti mbangi, kaka yenda ko tuta sambila. Kâ nge bu ta kwenda we sa timemi tiatiansoni. Pele. Tio dimbu kwa tuka ngwiri? Nsusu mu ndunzi yene? Bungu me bu ta dukisa nsusu kuna kampe bela baka kuna bulu kuna. Nda mu nsusu nda bata kwe mone. Me nze sa timbangi. Timbangi kwa tina. Mpeve kena mo nsusu mo ko. Mpeve mu nge beni, yena, ni mu nge beni tombela yo. Buna ni muzolo tebo. Ni ka bandoki mu kati dia kanda. Bubu wa kuma bu ta bama. Baka tâ ti mwana wa yala wena. Tala ngwa kesi kata ti yandi tata andi wa munimba. Tala tata kata ku ya kata ti yandi kampe nguri andi wa munimba. Bungu ti wona kwa kuwa kuba. Mpeve ya longo yilembana baku lembana. Me ta landa. Ngeta. Ntete bakutambikila, ka yikulenda ko. Ningisa yi, kiyele mu ku ningisi. Kâ nge bwa kuba, yandi kwa yoka. Ngeta. Nge ni buna busikamane. Nguria musamu ni wo tutêle, ti tisambiri ka tina ka mvita. Kwa wiri, eh? Tia ntete toko tiyula ntia wuma ntiri masumu. Mvita za muna kwiza toko tiyula ntia wuma nzase mitieno. Disumu ke ntiro. Wuta tisunga muna kusala kani disumu ke ni wuma ko, kutina ndi. Même si nzo futilaka. Kwa futile tio. Toko tiyula. Ngana nya tia bubolo ntiri. Salu tia ntombele ka mbakira tio. Ndingiri mpila za ntombo bakila mpata ka mbakira meko. Tata, tamba kakwiza kwilomba mfuka. Teze kakwiza zulu ni dukisa, kakungwila. E buna kakwiza, buna kabuzonza. E ka tata kasa mama, e ka mama kasa mama. Leta landa? Mpungu mvwaza munwa aku. Leta. Muselebende munwa aku. Kwa wiri, eh? Leta. Bwe mabanza maku na munwa aku, yo ni mpungu mvwaza, wo ni muselebende. Elonga, elonga lubula. Elonga, elonga lubula. Elonga, elonga lubula. Kilumbu tina kwiza wa lulendo. Elonga, elonga lubula. Elonga, elonga lubula. Elonga, elonga lubula. Kilumbu tina kwiza wa lulendo. Eka sukulu. Kani belu siri muntu si puta ntele manisa. Kani muntu wana manisa ntele manisa. Eka sukulu. Echa. Matondo mingi. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bungu tulendo tulomba wa nlongo, Tata mbo watekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bena Kongo tulomba ba nlongo, mbo lwatekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bu tulomba, e Mfumu, bu tulomba, e Mfumu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bena Kongo tulomba ba nlongo, e mbo lwatekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Base wa Nzembo tulomba, e mbo lwatekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bamfumu za nsanga tulomba ba nlongo mbo lwatekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Bu tuyawula ba nlongo mbo lwatekela matu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. E bu tulomba, e Mfumu, bu tulomba, e Mfumu. Bu tulomba, Mfumu mbo watekela matu. Ingeta Mpungu Tata Sele tumuna kayengele. Bitini tulendi tutokole bwa bwingi, tia mpika tia lolo tumokasana. Buna Mfumu bu ntisongele kuna bandu mutu munungi sanji na malanda mandebeka mwe kwima mananda matekelo kantekelo mbembe, mu 14 tunina. 14, wena ntwarisi eto, wena mpeve ha kati dieto, bena bilwazi, bena bambangi, kuna zimbangi. Buna mu makela ko bo bakutubindamana mu mpila ka mu mpila, bena ti balembo na nitu, ni lufungulu kwa bawu, bungu batutelamane. Peleko ni mantima mu nkanda mvula, ni bena kututelamana kutuwayila ni baku beni. Biti tantamana, tuna biti tunana, buna ni bikoti ni bisikoti kwa bawu, ngati nzitusu ya bavumila ba. Bumpungu bu ti baseluka ti batemuka. Nsaka ntama zatuka, bantu bavwanzakase nza, bantu bavwanzakase miavanga moko maku miela miaku. Bwabu tuteti bitini bikabane, mbina mbote kabana ka makulu mansoni. Tandu titoka tia kina ti maza, misengomokene Tata. Bunu bu tuna ta kwenda ku mantwala, kutusiri mbunzu, bungu kutusiri kosi ko tutukiri. Mu mbanzi, ku lubakala mu mbanzi, ku lukento, mu mazulu mu ntoto, mu lunzongoloko, mu bitina bikonko bia biansoni. Tata, tukulombele mpika yayi, bidimbu na bimangu biamoneka Mfumu, ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Ndwenga za bala ba Kongo bakokisa mpeve, mpeve bala ba Kongo bo, basafula yo, batimuna yo. Tata nge ni mutala. Nge ba yaya sala diambu, nge ba yaya sala nkono nge kunena. Tata sisi nlemvo mu ntangu yayi, bavutukisa. Bimvwama bi watula mu ntoto mia Kongo, bina sila tumfuna tintete. Bimvwama bi wahana ku kanda dia ndombi, bina sila tumfuna tintete. Bimvwama bi wahana ku bantu, babo, bayokele nkambo, bina sila tumfuna tintete. Ambe mavanga moko maku. E ka tala tinsolo lwaku buna bwa tela wo, Tata bo luzolo lwaku. Tala ti mavanga ma moko maku, nge beni wena ta dinga wasungika, Tata matondo. Tala ti dina diela diaku, Tata matondo. Bungu wate wo ti mabanza ma nge ka ma beto, ma beto ko ngiaku. Ka beto tutaka mabanza beto mba ma nge. Bungu, lutambi lo tukwe landi nge watusala. Timbangi mu nge tusilanga tio. Na tina beto. Ka tuna futu yaya nako Tata, buna ka businga nako. Ambe mwela wutuwumunaka. Nge vwiri wo, ko nge wele tumina luve. Mu katala ka tutula banza mosi ko bu tunungini. Mvita zitalamane mu beto. Beto tukata dinga ngolo, bakula. Ngati mitieno ta yaya sa kwa nge. Ngati nsumukunu zena mu beto. Ngati mavanga ma mabi ma tasarila, ni mo tutekela manima. Ngati mbanzulu zi tasa za zibi, watutekela manima. Ngati nzonza zi tadukisa zibi, watutekela manima. Ngati mavanga mabi ma tasarila, watutekela manima. Tuka mu ndunzi, mu mwela, na mu nitu. Nsangu tukata lomba mu tandu kia kimpungu seleto, watulemvokela. Nzila tulombele mu kintwari, mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Ngeta. Ngeta. Beto tulombele nlemvo mu kintwari na bo batekela sala salu kiaku. Tata, basariri bubote ka buna nsukuni yi baya yibi. Babazengele mitu, babayokele, babazikiri ba moyo, basiri mavanga ma mansoni mpasi mpila ya wuyo, bungu mbote basiri, mboko nge ni mutala wunenge nsayi kubakiri, mu bala banungisi kwawu, batimukini, Tata, eka ma beti bitini bia kwa bibote na bia bibini, bina bafutiri muna bitezo bina nkondi yeno. Kangana mu beto tusiri kaka, muna muntu muntu, nsa nzengolo ze nandi, beto ni bageni ntwarisi, mu lakisa lolo, 14 ta kwenda desera na Lemba. Ni dina tuna ta lomba, mu lunungu lwa beto, mpeve yeto mu sikama beto, mu beto mu 14 katekela kalanda kasi buderede. Bilwazi bia 14 batukela mpempa na mwini. Bimbangi bia 14 bia bo beto bungu ni basa luzingu lweto. Bungu na Tata, ngatu wetu bina babaka mvutu za. Mbangi za 14 nga za tumumoneka. Ni dina tulombele. Ko ntwarisi 14 kayala wayala nsanda mu beto mu nduzukini ye nitu. Beto na nitu na balombo na nitu. Mu bikongo na bitini bia bonso mu kingunza. Mu bungunza bwa bonso. Kwa bisimbi ka bisimbi. Kwa babiba, kwa masite. Nga ta nunga mu mvita. Yitalamane ha kati dieto. Mu tandu tia titi tuna mbongo de mvwama ya Kongo. Ni dina tulombele 14. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mpeve 14. Ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bwebe buderede. Kesa. Kesa lulendo. Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Ingeta ni beto tavutukidi mu sala salu tia mfumu. Mwana nkanda ndombi, mu samuna kimpwanza kia Katiopa, e mu zangula kikulu kieto. Ingeta ni beto tavutukidi mu sala salu tia mfumu.